Annað kvöld klukkan 8 verður haldinn gjörningur hér fyrir fram minjasafnið en þar koma fram ýmis skrímsli. 5, 6, 7 Blab, blab, gló, glí, gló. Skrímslin sem að birtast hérna á morgun, þau eru nú hluti af sýningunni sem að í gangi á minjasafni núna. Geturðu sagt okkur aðeins meira frá henni? Já, þetta er sem sagt eru landakort, sem sagt íslenskort frá 1547 til 1808 sem að við erum með á sýningunni núna. Og skrímslin sem að eru að fara birtast, þau eru verða hluti af þeirri sýningu. Hvert verður ykkar hlutverk? Við erum græn skrímsli og við erum bara að gera þetta skemmtilegra. Og þið eru að fara dansa eða hvað? Já. Voru búin að vera stífar æfingar í dag? Já. Já. Eruð búin að sjá búningana sem þið verðið í? Við erum að búa þá til. Hann hefur búið á sjálf til og verðið í? Já. Heyrðu, þetta allt unnið í samvinnu við hana Önnu og svo fékk hún hérna Brynhildi Kristinsdóttur til þess að hjálpa sér við búningagerð. Þannig að hér verða einhvers konar skrímsla búningar á ferðinni í leiðinni. Og hvernig að vinna með Önnu? Hún mjög sérstakur karakter en þetta mjög skemmtilegt. Þannig að þetta allt í fína. Já, mest rosalega skemmtilegt. Hvernig kom það til að þá að leita til þín og hver að taka hérna, þátt í þessu? Þetta eru skapandi sumarstörf sem eru aðstofa mig. Dansarinn Camilo, það eru tveir trommarar, annar starfsmaður á minjasafni, hinn vinur svona míns. Og ég hringdi bara í hann, hann ætlar að tromma, hann var út á Kúbu að læra trommur og á hérna sérstaka tegund á trommum sem ég man ekki hvað heitir akkurat núna. Timbales. Og síðan kemur siglingaklúburinn inn í þetta, hverju fleiri eru með? Dansari sem heitir Urður, hún reynda dóttir mín, þannig hún að gera mig greiða og maðurinn minn ætlar eitthvað að blása í saxan, hann Volli. Og ég held upphaflega þá gerði ég einu sinni furðufuglina á skemmtilegum degi, björtum sumardegi. Og það tókst vel og Haraldur bað mig að taka móti skrímslunum þegar þau koma úr hafinu og fara inn í minjasafn. Það sýning þar, skemmtileg, með verkum eftir Tóta Blöndal. Og mér datt í hug í staðinn fyrir að dansa ein, að fá alls konar fólk með mér að hafa svolítið stóran og skemmtilegan viðburð. Og semst, allir sagði já, allt gekk upp og ég örugglega að gleyma einhverju því að það svo margir sem hafa ákveðið að vera með. Ég sem sagt er með það hlutverk að vera hérna á samt öðrum strák. Hún kallar okkur hettustráka. Við sem sagt tökum á móti þeim þegar ég koma hérna á Árabotnum. Og förum svo upp á hólinn og náum svo í kindlana og leiðum hópinn pínu svona gegnum svona masseringuna. En hvernig líst þér á þessi skrímslu og að minjasafni eru inn að koma út pínu með sýningur sinna til fólksins? Þetta er náttúrulega öðru í sig, en þetta er rosalega flott og góð hugmynd. Og veist, þegar Anna kom og bar þetta undir okkur, þá mér leist strax við láta sko. Og ég hef gaman að svona einhverju öðru í sig. Og hvernig finnst þér hérna unga fólki í sumarstofunum hafa tekið í þetta? Það er alveg frábært sko, að hérna hafa fengið þau með okkur í lið. Sko. Gaman að vinna með svona frjóu og ungu fólki. Og ég heyrði að verður hérna líka eldur, fólk er eitthvað að tala það að það verður hérna með kyndla. Hvernig það? Já, jú, það eru eldri krakkar í skapandi sumarstofunum verða með eld. Þannig að það er sko vatn og eldur og skrímsli og trommur. Jú, það er eitt. Anne Balana er frönsk ung stúlka sem er flutt til Íslands og hún samdi tónlist á íslensku, mér fannst það svo skemmtilegt. Hún er búin að búa hérna í mánuð en hún var hérna í fyrrasumar og hún syngur á íslensku og samdi lag sem heitir Já, það er skemmtilegt. Og rauði þráðurinn í gegnum gönguna er lagið hennar Anne sem hún samdi og flytur og verið með það á bandi. Eða semst í gettoblastur, já, kemur í ljós. Og það hljómar allan tíman, já, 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 það er skemmtilegt og það finnst mér verið dásanlegt. Og hvaðan gangiði hérna í minnisafnið á morgun? Við byrjum
hér við vatnið. Ég vil nú ekki gefa of mikið upp, Eva. En við byrjum hérna við vatnið einhvern veginn, bara þið sjá hérna hólmann og ef fólk kemur hingað og sér það upp að koma og ræða sér kring. Og svo er leiðin okkar liggur beina leið í minjasafni með allskins útúrdúrum. Og þetta verður svona smá athöfn og það, við fáum eitt skrýmsliðans tóta með okkur í lið. Þannig að ég yfirskrýmsli, Anna yfirskrýmsli og Camilo aðstoðar yfirskrýmsli, svo Tóta skrýmsli og öll sumarskrýmslin úr sumarskólanum og allskyns trommuskrýmsli og já. Og það að sjálfsögðu allir velkomnir klukkan hvað byrjar gamanið? Þetta byrjar klukkan 8 annað kvöld og þetta verður nú ekkert langt. Þetta verður bara ótrúlega skemmtilegt. Ok, fyrirgjöf, ég alltaf að labba.